D'Lansinger möchten en großen Wettstreit aufführen zwischen der Feuerwehr und die Schützen. Da werd nachher ewig verhandelt, wer das wo mit dort darf und was für eine Disziplina aufgeführt werden. D'Uschi kauft en teuern Pulli für en Lenz, aber d'Kathi ruiniert ihn und 's Hummerl strickt Socken draus. Der Uschi ist es aber aa recht. Der Gregor macht a Rendezvous nach dem anderen mit der preußischen Apothekerin, aber sie kommen net zusammen. Der Till möcht ausprobieren, ob er d'Sarah um en Finger wickeln kann. Aber die kimmt dahinter und dreht en Spieß um. Kathi werd von der Tina zum Abschied aus Lansing auf e Überraschung ausgeführt. Aber der Karren verreckt schon beim Losfahren. Drum feiern s' daheim und Tina schenkt ihr en Charivari und Kathi der Tina a Auto. Leni darf jetzt aa bei die Bredlspitzen mitsingen und d'Rosi mit der Tina hilft ihr dabei. Der Sophia sei preußischer Alter zieht jetzt aa am Vogelhof ein.